Helo a croeso i sesiynau Cyrsau Carlan Cymru, Daearyddiaeth UG gyfrannol 2021. Gobeithio bod pawb yn cadw'n iawn, wedi bod yn gyfnod heriol iawn i bawb, i chi fel disgyblion, pobl ifanc ac hefyd i ni fel athrawon ar draws Cymru. Ar rhan y sesiwn yma, mi fyddwn ni yn cychwyn edrych ar tirweddau arfordirol. Ac wedyn, yn hwyrach ymlaen, yn mynd i edrych ar sesiynau eraill o fewn y faes llafur Daearyddiaeth AS. Ond i gychwyn y sesiwn heddiw, hoffwn ni gyfeirio at beth sy'n disgwyl i chi yr haf yma efo'r newidiadau sydd wedi digwydd. Mae angen chi sicrhau eich bod chi yn mynd drost ac eich bod athrawon eich ganolfan chi yr adran daearyddiaeth yn edrych ar trawstoriad y wybodaeth. Mae angen chi datblygu'r sgiliau, amrywiaeth o sgiliau yna sydd mynd i galluogi chi i ateb cwestiynau daearyddol ehangach ac amrywiaeth o gwestiynau daearyddol. Un pwynt pwysig sydd angen bwysleisio fan hyn ar rhan y wybodaeth sydd wedi dod i ni fel athrawon ydy'r ffaith bod mae o at disgresiwn ganolfan ac at disgresiwn eich athrawon daearyddiaeth ar rhan pa rhan o'r manyleb ydych chi am gael ei asesu. Nifer fawr o wahanol benderfyniadau neu senarios i raddau gyda chi a'ch athrawon yn wedig i ystyried. So, y neges i'r raddau yw peidiwch â phoeni, peidiwch â meddwl bod angen brysio a bod pethau ddim wedi cael ei wneud. Mae'n gyfnod anodd, ond mi fydd eich athrawon yn arwain chi ar hyn. Ond ar rhan y sesiwn yma, mi fydda i yn gyflwyno y rhannau o'r arfordir, rhannau o cwrs arfordir, mi fyddwch chi yn cael ei yn ystyried ac yn cael ei asesu ar ran yr haf yma. Felly, dwi wedi edrych ar hwn, yr uned arfordir, ac edrych am mynd i 4 i 5 rhan, felly. Prosesau'n bwysig iawn rhan uned arfordir lefel AS. So felly, edrych ar yr arfordir fel system agored. Wedyn, dyn edrych ar brosesau arfordirol, ac wedyn edrych ar sut mae yr arfordir yn newid dros amser ar wahanol raddfeydd. A cyffwrdd ar y diwedd, mi fyddai wedyn yn edrych at y brosesau arfordirol ac effaith hynny ar weithgaredd dynol. Felly, i gychwyn y sesiwn, dwi'n gosod rhyw fath o gwestiwn a gosod rhyw fath o llun i chi. Yn aml iawn mi fyddwch chi'n hen gyfarwydd â gweld lluniau fel hyn a cwestiynau agored, cwestiynau megis i ba raddau. I ba raddau mae'r arfordir yn gweithio fel system agored. So, fel ni fel daearyddwyr, felly, dyn ni'n edrych ar sefyllfa yma bod cyn gymaint o bethau yn digwydd yn y llun yma, does? Meddwl am beth sy'n digwydd ar y dde fan hyn, dyn ni'n gweld rhyw fath o brydd meddal. Dyn ni'n cael yr awgrym yna wedi llithro, neu rhyw fath o slumping yn does, i lawr tuag at y gwaelod. A dyn ni'n gweld fod yna strategaethau peiriannau caled o flaen y clogwyn fan hyn. Ond ymhellach ymlaen, dyn ni'n gweld rhyw fath o graig sy'n fwy gyfnerthedig, fwy solid, fwy at ei gilydd yn does. System sy'n amrywio fan hyn, dyfa. System agored, system sy'n dynamic, system sy'n newid, lot fawr o tynnu ddarnau i raddau sydd angen gwneud yn y llun yma. Dyna pam dwi fel athro yn licio'r llun yma, wedi gosod y llun yma, i gael chi i ddechrau meddwl yn does. Dechrau meddwl am y gwaith a beth yw'r daearyddiaeth i raddau sy'n digwydd yn y llun yma. So cychwyn a ni, dwi wedi cyfeirio'n barod at strategaethau, walydd morol, a gyda ni grwyni pren
yn gweithredu ar hyd y morlun yma. Pam? Beth yw pwrpas rhain? A mae'n siŵr bod rhai ohonoch chi wedi gwneud gwaith ac yn meddwl am brosesau drifft y glannau, ynddo fe? A mae rhain felly'n gweithredu i arbed y cludiant yna o ddyddodion ar hyd y morlun ar hyd y traeth yma. Felly, lot fawr o bethau angen ystyried. Yn sydyn reit, fel daearyddwyr, mae hwn yn cael ei dynnu i'r ddarnau. Dynamic newidiol iawn, ynddo fe? Felly, wrth ni feddwl am y system agored yma, mae angen i meddwl am y system arfordirol fel gylchfa arfordirol sy'n system ddynamig. Mae'n hefyd yn system agored gyda mewnbynnau ac allbynnau. Mae egni angen i yrru'r system yma, lle mae hwn yn cael ei gyrru gan donau, gwyntoedd a cheryntau. O dro i dro, roedd yr hwb i'r mewnbwn yma ar ran egni gan donau llanw a stormydd. Gweler amrywiaeth gofodol mewn egni oherwydd gwahaniaethau yng nghyfder y gwynt, y cyrch y tonnau a nifer o dwysedd y stormydd yma. Mae hefyd gwahaniaethau tymhorol. Enghraifft, mae stormydd gwasgedd isel yn lledredau canol yn gallu cael effaith mawr ac felly gallu cael effaith fwy cyffredin yn y gaeaf. Gwaddodion, sediment. Daw cyfran fach o'r sediment y gwaddodion yn y system yma oherwydd erydiad gan y clogwyni, gan donau. Fodd bynnag mae'r rhan fwyaf o waddodion yn dod o dull i'r system yn bennaf o afonydd yn chwarae rôl pwysig fan hyn, sy'n cludo cerrig, tywod a silt i'r môr. Hindreiliad, mae'n mynd i sôn fwy am hindreiliad, a mas symudiad. Mas symudiad hefyd yn cyfrannu tuag at y deunydd i'r system yma. Newidiadau yn lefel y môr. Mae angen i meddwl am newidiadau yn lefel y môr yn nhermau prosesau a newidiadau dros amser, milenia, isostatic ac iwsostatic. Mi wna i sôn fwy am hynny wedyn. A gweithgaredd anthropogenic. Gair posh, gair soffistigedig ydy hynny ar gyfer gweithgaredd dynol. Geirfa allweddol, geirfa mi fyddwch chi'n glywed yn y darlith yma, ac pwysig iawn i chi anelu niwch i ddefnyddio'r termau pynciol yma. Prosesau'n bwysig iawn oherwydd prif brosesau arfordirol yn gysylltiedig ydy erydiad, gweithred tonnau adeiladol, drifft y glannau a'r gwynt. Drifft y glannau yw'r prif broses sy'n adeiladu deunydd ar arfordiroedd lle mae prosesau erydiad yn dominyddu i ardaloedd lle ffurfur tirffurfiau dyddodol fel traethau, tafodau ac wedyn barau ac wedyn ymestyn ymlaen dros amser tymor hir morfeydd heli. Ac yn ola, sôn am allbynnau. Allbynnau lle mae'r system arfordirol yw lle mae'r traethau arfordirol yn erydol ac yn dyddodol. Mae'r haen, yr allbynnau yma, yn newid yn y barhaol. Mae allbynnau eraill yn cynnwys pentyrau o waddod uwchben y terfyn llanw, the tidal limit, fel mae diagram yn cael ei ddangos fan hyn, yn ogystal â newidiadau i egni tonnau. Felly, mi fyddwch chi wedi clywed a gweld lot fawr o dermau allweddol yn dod ac yn ei gyfeirio at yn fyna. Yn ail, dwi eisiau sôn fan hyn am y gyllideb gwaddodol. Nifer fawr fan hyn angen cael ei sôn am gweithgaredd dynol a gweithgaredd anthropogenic, lle mae gwaddod yn symud gwaddodion, mae'r gyllideb yma yn allweddol i sefydlogrwydd y morlun. Mwyn rheoli darn o morlun, mae'n bwysig gwybod faint o waddodion sydd ar gael ac o ble mae'r gwaddod yn dod, a ble mae'r gwaddodion hynny'n cael ei storio. Mae'n bwysig gwybod hefyd sut mae gwaddodion yn cael ei drawsgludo o un darn arbennig o'r arfordir i man arall. Y term allweddol sy'n cael ei ddefnyddio fan hyn ydy'r gyllideb waddodion.
Mae'n anodd amcangyfri mewnbwn ac allbynnau mewn ffordd a gwaddodion ar hyd yr arfordir, yn enwedig wrth ystyried symudiad gwaddodion i mewn ac allan o'r system a storfeydd alltraeth yma, y tonnau felly. Mae'n pwysigrwydd bod pob ffynhonnell mewnbynnau ac allbynnau a gwaddodion yn amrywio ar hyd y morlun, o un morlun i'r llall. Dyn ni'n gweld yn aml iawn ar hyd morluniau Cymru yn enwedig ac ar draws y Deyrnas Unedig, bod morluniau sy'n cynnwys creigiau meddal, a dwi'n meddwl am y Jurassic coastline fan hyn i lawr yn De-dwyrain Lloegr, yn Dorset, lle mae'r clogwyni yn ffurfio brif ffynhonnell ar gyfer gwaddodion. Ond mewn rhannau eraill o'r byd, ar afon, megis fel Bangladesh ac yn y blaen, sef dyn ni'n sôn am y Brahmaputra ar afon a'r gwaddod afonol yna i'r brif ffynhonnell. Mae'r allbynnau system arfordirol yn cynnwys drifft y glannau, colled i'r alltraeth a throsglwyddiadau. Clywch ar y termau yma storfeydd, allbynnau, trosglwyddiadau mor bwysig i'r system yma. Gall prosesau eolaidd dwi'n sôn yn hwyrach ymlaen, y gwynt yn chwarae rôl pwysig. I achosi colledion yn y tymor byr, ond mae colledion anthropogenig, gweithgaredd dynol, o gloddio'r traeth a carthu y traeth, enghraifft dredging, carthu fo gwely'n môr, hefyd yn gallu effeithio ar y system. Mae gyllideb gytbwys, lle mae bydd mewnbynnau a'r allbynnau yn gyfartal neu'n cydbwyso â'i gilydd mewn equilibrium. Dwi'n sôn fan hyn felly ymlaen at y system clogwyn, system sydd yn bwysig iawn i'r system arfordirol. Mewnbynnau o broses hindreilio yn chwarae rôl bwysig a prosesau eolaidd o gwynt yn chwarae rôl bwysig i'r system. Mas symudiad yn gair allweddol fan hyn i'r clogwyni a sut mae'n cyfrannu gwaddod fel allbwn. Gall y gwaddodion yma gasglu ar waelod y clogwyn, gasglu ar waelod twyni tywod. Gwaddodion daearol sy'n chwarae rôl yn rôl yn y system yma, ac felly yn cyfrannu at y broses cludiant o ddrifft y glannau yma dros amser. Nifer o dermau allweddol ar y system yma, mae angen felly cyfeirio at. Clywch ar y termau allweddol yma sydd yn bwysig ar rhan y system arfordirol, system clogwyn. Cwymp creigiau. Wel, mae cwymp creigiau yn cyfrannu at symudiad cyflym fel arfer yn digwydd ar hyd llethrau serth, lle mae'r darnau unigol y graig neu slabiau mawr yma yn sydyn yn rhydd ac yn disgyn i waelod y clogwyni. Tirlithriadau, landslides. Landslides yn digwydd fel arfer, yn digwydd ar hyd bedding plains neu planau haenau. Yn arbennig pan mae'r graig oddi dano fo yn anathraeth, impermeable, iawn, ac yn arwain at gynnwys uchel iawn o leithder, a fydd wedyn yn rhyddhau y gwyneb yma ac wedyn yn arwain at y gwyneb i lithro. Cylchlythriad, nifer o brosesau fan hyn yn sôn am mas symudiad y system clogwyn, cylchlythriad, fel arfer yn digwydd lle mae craig yn wan. Clai yn enghraifft da iawn y hyn, lle mae pridd yn dirlawn, llawn dŵr, gair allweddol arall, ac mewn ymateb i ddisgyrchiant dros amser yn disgyn yn gwympo. Lleidlifiau, mudslides, dyn ni'n fel arfer yn cysylltu hyn efo prosesau tectonic, a felly'n sôn am lahar ac yn blaen, ond mudslides, lleidlifiau yma, lle mae unwaith eto y pridd yn dirlawn, pwysig iawn. Soil flows, pridd lifau. Iawn, mae hwn ydy yn digwydd pryd mae pridd yn dirlawn ac yn llithro'n araf i lawr y llethrau. Ymgripiad pridd, proses sy'n digwydd fan hyn yn gyffredin iawn yn y Deyrnas Unedig, yn arbennig ar hyd llethrau clai, gan fod clai yn agored i effeithiau prosesau hindreilio o gwlychu a sychu. System neu proses sy'n chwarae rôl pwysig, mi fyddech chi'n adnabyddus gyfarwydd iawn efo hwn ydy drifft y glannau.
Dyn ni'n sôn am cludiant o ddyddodion a'r prif wyntoedd yn chwythu'r torddwr i mewn ar ongl 45 gradd, ac wedyn y broses yma o tyndwr yn tynnu y dyddodion nôl ar traeth ar ongl 90 gradd. Y zigzag ffasiwn yma, cludiant ar hyd y traeth yma yn dyfa. So mae'r tonnau'n gyson yn symud y gronynau, y particles yma, ar hyd y morlyn, ac wedyn yn arwain at tirffurfiau arbennig megis tafodau spits yn dyfa. Diagramau yn ddangos fan hyn sut mae'r prosesau yma yn chwarae rôl pwysig yn y system yma agored. System sy'n dibynnu ar y llall, clogwyni dwi'n sôn am, prosesau eolaidd, a'r traeth a'r drifft y glannau yn chwarae rôl pwysig fan hyn ac yn clymu cydblethu mewn i'w gilydd. Felly lot o bethau fan hyn angen sôn amdan. Dwi'n sôn fan hyn am gwaddodion daearol ac offshore neu gwaddodion alltraeth. 3 prif cyflenwau dwi wedi sôn yn barod ydy afonydd, clogwyni a thwyni, y daearol a'r parth alltraeth. So cyfle i chi fan hyn felly edrych ar y lluniau gweld sut mae'r systemau yma dros amser wedi newid. Lle mae'r afon yn chwarae rôl pwysig, yr afon Niger yn Mississippi er enghreifftiau fan hyn, a fel dros amser lle mae'r tir wedi cronni, accumulation dros amser. Dwi'n licio'r llun ar y gwaelod fan hyn oherwydd dyn ni'n edrych dros amser sy'n mae'r morlyn wedi ehangu ymestyn dros amser hefyd. Tir yn datblygu ar rôl afonydd, y cludiant yma o fyny'r afon, a sut mae hynny yn symud i lawr o'r broses y rydiad, hyn dreiliad dros amser, ac yn cael ei dyddodi ar hyd y morlyn. 2 peth yn cydweithio, yr afon a'r môr yn cydweithio. Cello'r gwaddod. Rhain yn chwarae rôl pwysig sut maen nhw'n amrywio ar hyd y morlyn a hyd y morlynioedd y Deyrnas Unedig. Mae ymchwil yn dangos bod symudiad gwaddod yn digwydd mewn ardaloedd penodol o gelloedd. Celloedd yma mewn cydbwysedd rhwng mewnbynnau a'r allbynnau. Chwarae rôl pwysig. I raddau, mae angen gofio dydyn nhw ddim maen nhw mewn rhaddau ar ben eu hun, lle mae un cell 11 o gelloedd ar draws Cymru a Lloegr. So maen nhw yn cynnwys ar gwaddod yn ei hun, so mae gennym ni gell ar hyd o Benrhyn Llŷn draw i'r Gogarth yng Ngogledd Cymru a ochr Llandudno, a wedyn cell arall wedyn o'r Gogarth Llandudno reit ar draws Gogledd Cymru tuag at y Wirral. Hefyd cell mawr yn bodoli fan hyn o Sir Benfro tuag at fyny, a'r pentir yna Pen Llŷn yn fel rhyw fath o barrier lle mae gwaddod yn cael ei gymysgu o fewn un cell sedimentol mawr. Equilibrium hefyd yn gair allweddol i ystyried fan hyn, lle mae angen ystyried sut mae system yn balansio mewn ffordd yn rhyw fath o seesaw neu weighing scale, pwyso allan dros amser. Edrych sut mae equilibrium cyson yn newid dros amser, lle mae arfordir creigiog neu arfordir caled ddim yn newid i raddau, ond beth sy'n gallu newid bod yna balans yma bod dyddodion a erydu yn kind of balansio allan, lle mae equilibrium metasefydlog yn gallu gweithredu. Hwn yn digwydd pan mae storm sydyn yn effeithio ar y morlyn, lle dyn ni'n gweld mewn munud tirlithriadau, clogwyn ansefydlog a craig anghyfnarthedig yn disgyn i mewn i'r môr. Ond wedyn dros amser, dyn ni'n defnyddio'r termau fel equilibrium dynamic, lle mae system morol yma yn fwy dynamic, fwy newid dros amser. Dyn ni'n meddwl am newid hinsawdd, newidiadau dros milenia, lle mae lefel y môr a gyda ni lle mae codiad eusostatic a isostatic yn chwarae rôl pwysig. Ond beth sy'n ei ystyried hefyd yw'r adborth o fewn y system, sut mae'r feedback yma. Meddwl am adborth cadarnhaol a negyddol.
Mae llun ar y top felly yn sôn am adborth cadarnhaol. Dyn ni'n sôn am rhywbeth digwyddiad sydyn, equilibrium metasefydlog, storm, dinistio'r morlun yn sydyn, ac yn torri bwlch. Ac wedyn mae'r rydiad gwynt neu thandori fan hyn o'r clogwyn yn chwarae rôl pwysig lle mae o'n agored i erydiad ac wedyn agored i gludiant gan brosesau drifft y glannau. Ar y gwaelod yn fanna, ar y chwith, ar y dde ymddiheuriadau, mae yna fardwaith, ac felly adborth negyddol yn digwydd fan hyn. Oes, mae yna dywod wedi cael ei dyddodi ar bar alltraeth, offshore bar, ond wedyn mae hwn yn rhyw fath o bloc neu rhyw fath o bariau ac yn amddiffyn y morlun tu ôl iddo fo. Ac i ryw raddau, da ni'n meddwl am tonnau adeiladol a tonnau dinistriol. Dinistriol yn amlwg yn gallu creu fwy o effaith ac yn dinistio'r morlun. Ond mae'n gallu amddiffyn y morlun yma sydd tu ôl iddo fo rhag fwy o erydiad. So, adborth negyddol yn gweithredu fel hyn. Felly, nôl i'r lle nes i ddechrau'r sesiwn yn sôn am sut mae'r afordir yn agored dynamic lot o termau allweddol. Cysyniadau arbenigol yn fanna cael ei drafod yn does. Mewn bynnau, all bynnau, inputs, outputs ac yn y blaen. Nifer o systemau yn cael ei gyfeirio at ac yn bwysig iawn i'r system yma. Systemau lle mae'r clogwyn yn chwarae rôl pwysig, dyn ni'n methu anghofio am pa mor ddibynnol ydy pob un ar ei gilydd. Felly mae'r traeth yn chwarae rôl pwysig lle mae'r traeth yn cludo'r deunydd yna sy'n cael ei erydu o'r clogwyn ac wedyn ar ôl y broses y drifft y glannau yn cludo fo ymlaen, hwyrach ymlaen ar hyd y morlun. Felly, mae'n allweddol iawn defnyddio'r termau allweddol yma, sut mae'r prosesau yma i gyd yn gweithredu ac yn chwarae rôl bwysig i newid yr equilibrium, newid y balans. A dwi newydd sôn am sut mae'r balans yna, y cydbwysedd mewn ffordd gallu newid yn sydyn neu raddol dros amser. So neges i gloi fan hyn ar rhan y system yma ydy mae angen i feddwl am y termau allweddol a sut mae angen i gwerthfawrogi mewn ffordd y rôl pwysig cyn gymaint o bethau sy'n gweithredu ac ni ddylsyn ni siarad amdan mwyn cyrraedd y graddau uwch yma yn disgrifio ac asesu y tilyn yma fel system agored. Felly, symud ymlaen at prosesau arfordirol. Dyn ni edrych fan hyn, mae nifer fawr o tirffurfiau fel ydych chi'n gweld yn y llun fan hyn yn gweithredu. Bwa, stac a stwmp yn chwarae rôl pwysig. Mi ddylsych chi amlygu'r hyn syth ac yn gallu gweld bod o'n creigiau wahanol cyfnyrthedig, anghyfnyrthedig, craig meddal a caled yn chwarae rôl pwysig. A mi wna i sôn yn fwy am hyn. Tonnau hefyd yn broses i chwarae rôl pwysig. Tonnau yn chwarae rôl pwysig oherwydd cyflymder y gwynt yn effeithio ar y tonnau. Mae cyfnod neu frequency y don yn cael effaith mawr ar faint o erydiad sy'n digwydd ar hyd y morlun. A wedyn hyd y cyrch yn chwarae rôl pwysig a pa mor bell mae'r cyrch yma wedi cael ei sefydlu, cyrch bach. Wel, does dim llawer o don nag oes. O ba mor bell mae'r don yma wedi teithio dros amser, wel wrth iddo adeiladu momentum, adeiladu egni dros amser hir a dros bellter hir, mae'r don yma gallu erydu yn ddinistriol iawn. Cyrch bach, does dim felly llawer o egni. Felly, un ffactor arall fan hyn ydy sôn am plygiant tonnau. Plygiant tonnau yn fras iawn ydy ton sy'n torri ac ymrywio ar hyd y morlun. Mae egni'n cael ei ganolbwyntio ar ffentiroedd ac ei wasgaru o amgylch y byau.
Mae hyn yn gweithio rhwng siap ar arfordir, siap arfordir caled neu meddal, sy'n cael effaith ar topography, lle mae topography ar hyd y morlun gallu cael effaith mawr os ydy'r ton yna yn ddinistriol neu ar rhan benodol o'r arfordir mae o am ei rydu. So, os ydy o'n bas neu'n shallow, well, sgen y dŵr yna ddim y momentum, ddim y cryfder i rydu'r graig. So felly topography, the shape of the land, siap y tir, siap gwely'r môr yn chwarae rôl pwysig. Gair allweddol arall yn bwysig fan hyn. Felly, dyn ni sôn fan hyn yn fras am hindreilio ffisegol a mecanyddol yn barod wedi cyfeirio at. Mae'n rhaid ni feddwl am sut mae hindreilio yn chwarae rôl pwysig, hindreilio ffisegol, mecanyddol. A pan ni'n sôn am crisialau dŵr hallt neu dŵr, rhain ydy crisialau yn ffurfio wrth i ddŵr y môr sy'n cronni mewn hollt neu hollt yn cael ei anweddu. Wrth iddyn nhw dyfu, mae crisialau yma yn gwasgu ymyl yn y hollt. Rhewidadmer wedyn, freeze thaw, seicl yn chwarae rôl pwysig. Tymheredd, pe mae tymheredd yn mynd o dan y rhewbwynt lle mae'r hollt yn anagraig yn rhewi ac yn chwyddo, ac yn chwyddu felly. Ac pam mae o'n dadmer, wedyn mae'r pressure neu'r gwasgedd yna'n cael ei ryddhau. Ac hynny dros amser wedyn yn rhôl bwysig lle mae dadfeilion y graig yna yn chwarae rôl pwysig yn cyfrannu at y system yma. Yn gwlychu sychu, wel mae hwn yn broses hindreilio lle mae ehangiad a chyfyngiad mwynau minerals ar ei fwyaf effeithio mewn clai ac mewn amgylchedd o ymrediad llanw sylweddol. Pwysig iawn felly sôn am hindreilio biolegol, lle mae gen i ni llawer iawn o flora a ffona yn tyfu ac yn datblygu ar hyd y morluniau ni. Pan ni'n sôn am flora, y defnydd soffistigedig o blanhigion, wel, dyn ni'n defnyddio y blanhigion yma fel rôl pwysig hindreilio biolegol lle mae'r gwreiddiau yma yn cael eu torri i mewn i'r clai ac i mewn i'r garreg ac yn hollti'r garreg dros amser wrth gwrs. Ac anifeiliaid yn chwarae rôl pwysig wrth rydu'r graig. Hefyd yn cyffwrdd yn sydyn iawn prosesau mi ddylsech chi gyfeirio at ac fod yn ymwybodol o prosesau hydoddi, hydradu a broses o hydrolysis. Cofiwch, mae rhain yn bwysig i chi gyfeirio ac yn eich nodiadau adolygu ac hefyd mae'r llyfrannau tygau yn cyfeirio at rhain a defnyddiwch y ffynonellau yma i gwirio dros eich gwaith chi ac i mewn ffordd adolygu eich gwaith chi. Cyffwrdd yn sydyn iawn ar hyd am y brosesau erydiad morol. Rhain yn termau tygau yn dyfa. Termau dyn ni'n adnabyddus iawn lle mae pŵer y don, gweithio hydrolig mor bwysig, a threiliad yn gweithio ar y graig, prosesau cyrydiad a cyrathiad lle mae yna brosesau o erydu'r graig, erydiad gwely'r môr yn chwarae rôl pwysig. Na i ddim treulio llawer iawn amser o hyn oherwydd mi ddylsech chi fod yn ymwybodol o rhain, ond pwysig iawn cyfeirio at rhain. A mewn munud, mi wna i dangos enghraifft o termau yma mewn gwaith disgybl ac asesu pa mor llwyddiannus ydy'r defnydd o termau yma. Wedyn, dwi'n cyfeirio at litholeg. Litholeg y môr yn bwysig iawn. Dyn ni'n cyfeirio fan hyn at caledwch a cyfansoddiad cemegol. Litholeg yn chwarae rôl pwysig. Caledwch yw y ganlyniad i gynhesu ag ychwasgu yn ystod ei ffurfiant. Mae creigiau eigneuaidd a metamorffig yn galetach ac yn felly gwrthsefyll erydiad yn well na creigiau meddal. Mae'r mathau yma o graig yn ffurfio clogwyni uchel yng ngogledd orllewin Prydain. So felly soniwch a cliwch ar enghreifftiau pe dwi'n sôn am ac yn dangos yn defnydd o wybodaeth a sut mae caledwch yn chwarae rôl pwysig fan hyn mewn litholeg y morlun. Cyfansoddiad cemegol. Mor bwysig ystyried cyfansoddiad cemegol oherwydd mae'r graig yn gallu cynnwys cyfansoddiad mwynol a hydoddedd wahanol iawn.
Mae rhai cyfansoddau creigiau fel quartz wedi creu bron yn gyfan gwbl o silica sydd ddim yn adweithio'n gymegol. So felly mae'r rhain wedyn o ganlyniad yn prin iawn yn cael eu hydreulio'n gymegol. Ac felly'n gwneud yn fwy debygol o gael eu hydreulio gymegol, mae limestone gwenithfaen. So felly, dyn ni'n gweld ar hyd morluniau wahanol sut mae broses litholeg a enghreifftiau o graig yn gallu ei erydu ar wahanol raddau a'r cyfradd, wahanol speeds felly, ac yn chwarae rôl pwysig allweddol yn y siap a'r tirluniau a tirffurfiau sy'n cael ei greu o ganlyniad. A thrwyddedd y pwynt olaf. Wel, ffactor litholegol arall yw y thrwyddedd permeability, pa mor dda mae'n ymdreiddio absorbing dŵr i mewn i'r graig. Mae mandyllau mewn calchfaen, limestone, neu holltau a bregau, joints mewn silicas yn effeithio ar y broses o dreulio. So wrth i ddŵr arwyneb a lifo trwy'r clogwyn, mae'n ychwanegu nerth i greigiau cymharol feddal a'i gwneud yn fwy gwydn, resilient yn erbyn prosesau tywydd. Resilient yn gair allweddol yn term arbenigol dda i ddefnyddio pan dyn ni eisiau cyrraedd a lefelau uwch yma. Adeiledd y morlun wedyn yn bwysig iawn felly cyfeirio at 3 pwynt fan hyn sôn am bregau, joints, ffawtiau, a mae'r lluniau yn dangos ffawtiau fan hyn a phlygiadau folds. A mae'n siŵr ydych chi wedi teithio ar hyd morluniau Cymru a Deyrnas Unedig ac yn dechrau cwestiynu am dyna beth ddylsyn ni rhyw raddau cyrraedd lefel AS a dechrau cwestiynu'r morlun ar ôl ar adeiledd a'r litholeg yma o'r siapo ein tirlun ni. So mae'r nifer o fregiau a ffawtiau a phlygiadau felly mewn creigiau yn gallu cael effaith arwyddocaol iawn ar gyfradd hydreulio. Felly mae prosesau rhewi dadmer a prosesau hydreulio yn gallu cael dylenwad mawr. Lle mae nifer uchel ohonyn nhw, mae'r graig yn cael ei gwanhau a'i gwneud yn agored i niwed. Gair allweddol ydy hynny, a pa mor parod ydyn nhw i gael Daearyddiad. So mae yna brosesau is-awyrol, subaerial processes dwi wedi cyfeirio at o blaen, prosesau eolaidd, gallu rhyddhau ac yn gallu manteisio ar y joints ar y gwendid yma yn y graig ac felly'n arwain at erydiad morol. Gall y môr manteisio ar ffawtiau i ffurfio amrediad o micro arweddion. Mae cilfachau cil, geos fel dywed y Sais, a'r ynysodd Sgwmer i lawr yn 10 gorllewin Cymru yn Sir Benfro yn ffurfio ar hyd ffawtiau sy'n gylchfeidd o wendid. Mae plygiadau ac anti-synclynau a synclines yn galluogi y creigiau cael eu ymestyn neu gywasgu, hefyd yn ffurfio ardaloedd gwynach. Felly, mae'n bwysig iawn i ni meddwl am rhain i gyd ac edrych ar enghraifft o ddisgybl dwi wedi gymryd fan hyn nifer o flynyddoedd yn ôl ac yn asesu'r tirlun. So mae'n cyfle i chi falle rhoi saib i'r fideo ac darllen o, ond hefyd edrych ar beth sy'n cael ei gynnwys yn y darn darllen yma a ateb y disgybl fan hyn. Yn fras na i siarad fan hyn am yr ateb y disgybl. Mae morlun yn cael ei ddangos yn amrywiol o ran ei gynllun yn y gogledd mae bwa stac a stwmp a chlwb gwyn serth yn ymylu'r pentir wrth i'r gyrathiad helaeth arwain ar y ciliad. Mae hyn oll yn ffurfio llyfndir tonnau eang. Erydodd y creigiau gwanaf i ffurfio bai gyda thraeth a thywodlyd. Dyn ni'n gweld y tystiolaeth yna. Mae prif wyntoedd wedi chwythu'r tywod i ffurfio arfordir creigiog erydol. Mae amrywiaeth o feicro arweddion posib yn cynnwys o gofau, bwa, stac a stwmp wedi'i ffurfio. Yr arwedd, features gychwynnol i'r ogof sy'n dyblygu fwa ac wrth i'r do bwa ddisgyn, mae'n ffurfio stac yn y môr. Mae'n bosib gweld sut mae môr wedi torri drwy'r wal y graig meddal i dyllu o gofau sy'n cael ei lledaenu wrth i'r graig meddal gael ei erydu yn hawdd. Felly ar yr olwg cyntaf,
dyn ni'n gweld iaith, strwythur brawddegau da iawn. So felly, da iawn, ie. So felly ddellech chi rhoi saib i'r fideo, felly penderfynu pa fath o farc allan o 8 byswch chi'n rhoi i'r cwestiwn yma. So felly ar rhan y weithgaredd yma, bosib ddech chi rhoi saib neu falle'n cario ymlaen, dwi nesaf mynd i falle tynnu darn y waith yma a dadansoddi y gwaith yma. Wel, mae angen i feddwl am y gwaith yma ac wedyn tynnu fe ddarnau, meddwl amdan be dyn ni newydd sôn am ar rhan ei deiledd a litholeg. Nid oes llawer o gynnwys yn y gwaith yma ar rhan hyn. So felly mae angen cynnwys a deiledd yn y ffordd mae creigiau wedi gosod ac sut mae hyn yn gyfrifol am creu darlun cyfan ar gyfer yr arfordir anghydgordiol. Gair allweddol pan dyn ni sôn am arfordiroedd cydgoriol ac anghydgordiol. Ydy'r disgybl felly wedi gwerthfawrogi hynny? Mae hyn yn cynnwys creigiau sydd â litholeg amrywiol sy'n ffurfio pentiroedd y bai. Mae angen y disgybl fan hyn yn y marn ni sôn fwy am amrywiaeth o caledwch a'r hydoddedd. Hynny yw y litholeg sy'n gyfrifol am nodweddion llai mewn maint. Mae micro arweddion yn y marn ni angen cael ei gynnwys a'r clogwyn yn cael ei ffurfio o ganlyniad i hydoddi ac erydi'r calchfaen sy'n llawn haenau a bregau i ffurfio gofau bwa stac a stwmp. Mae'r tir ffurfio yn cynnwys yn y gwaith yma, ond edrychwch sut sydd angen efo asesu fwy ar yr adeiledd a'r litholeg sydd angen efo gynnwys. Wedyn, enghreifftiau falle megis tywod fain yn gallu gwrsefill yr ydiad. Ydy'r person yma yn asesu fo? Wel, wrth iddo fo sôn am sut mae wahanol creigiau gallu gwrsefill, ond sut i'n caled neu meddwl, mae o yn saethu fyny y marciau fyny i'r graddau uwch. Felly, mae tywod fain yn gwrsefill yr ydiad yn gyffurfio clogwyni gyda llyfndiroedd tonnau o flaen y clogwyn. A adnabod felly pa tirffurfiau sydd o ganlyniad i prosesau alitholeg sy'n gweithredu fan hyn i'r ffurfio tirffurfio arbennig. A'r ffawtiau yma sy'n arwedd o adeiledd yn gylchfa o wendid ac wedi cael ei erydiau. Felly dyma'r fath o iaith dwi'n disgwyl i disgwyl yma falle ehangu ar a gynnwys mwyn cyrraedd y graddau uwch. So i ymateb i'r dasg ac ymateb i adborth y disgybl, oedden isi lawr allan o 8 byswn ni'n dweud marciau 1 neu 2 yn y fwyaf i'r raddau ydych chi'n bosib yn synnu ar hynny, ond wedyn angen ymestyn ac felly sôn fwy ar y lefel o adeiledd o litholeg ar ôl hynny ar ffurfiant yr arfordir. Geiriau allweddol ac asesu ac esboniad sydd angen mwyn cyrraedd y lefelau uwch yma. Dwi'n mynd i sôn am fras fan hyn sut mae newidiadau yn digwydd a prosesau dros amser raddfeydd wahanol. Dych chi wedi gweld y llun yma'n barod iawn efo fi ac yn sôn sut mae stormydd gallu newid y tirlun mewn eiliadau. Iawn. Dwi'n sôn am hyn oherwydd teimlo bod hyn yn falle'n gwendir y rhai ambell i ddisgyblion a'n esbonio. Ac wedyn, symud ymlaen a sut mae arfordir gallu newid yn tymhorol. Ac felly sôn am pa fath o dreithau a sut mae'n effeithio ar y treithau fan hyn o tymor y haf i tymor y gaeaf. Mi gallech chi weld fan hyn sut mae'r traeth yn y haf yn wedi cael ei sefydlu i ryw ffordd. Dyn ni'n gweld ongl yn barhau, ond y deunydd, y dyddodion felly wedi cronni, accumulate dros amser, efallai gyda tywydd braf, tywydd fwy sefydlog o wasgedd uchel yn y haf, dyn ni'n disgwyl yna arferol, ac felly yn sefydlu morlun efo traeth, efo dyddodion, efo tonnau adeiladol yn tyfu ac yn croni'r dyddodion dros amser. Felly yn y gaeaf, mae gennym ni fwy o dywydd garw, tywydd antiseiclon sydd falle'n gyfarwydd iawn yn y gaeaf o draws y Deyrnas Unedig, ac wedyn yn datblygu fwy o tonnau dinistriol, lle mae o'n dinistrio'r ar morlun, lle mae fwy o brosesau erydiad, ac felly dyn ni'n gweld y llun ar y dde sut mae'r daeareg yma yn
yn dangos ac yn exposing ac yn dangos y traeth a'r daeareg oddi dan fo. Wedyn edrych ar sut mae'r morlun yn newid dros amser ar rhan milenia. Sôn fan hyn sut mae y morlun yn chwarae rôl pwysig dros amser. Mae o'n gallu newid, mae newidiadau yn digwydd dros amser rhwng y cyfnod rhewlifol ac rhyngrhewlifol. Milenia ydyn ni'n sôn fan hyn yn ran yr raddfeydd, lle mae lefelau y môr yn codi ac yn gostwng. Mae angen i ystyried fan hyn y 4 cam, pan dwi'n bosib bod eich ganolfan, eich athrawon wedi sôn am brosesau isostatic ac eustatic. Felly cam cyntaf mae angen i fod yn ymwybodol fan hyn ydy bod y cyfnod rhewlifol, lle mae llawer fawr iawn o dodod eira a crynodiad o'r rhew wedi bod. Lle mae mwy o storfeydd wedi bod, lle mae'r dŵr yma wedi fod yn fwy o solid storio mewn capiau ha a rhewlifoedd. So mae llai o ddŵr wedi bod yn y gylchred ddŵr. Ac o ganlyniad i hynny, cael ei storio, fel dwi'n dweud, yn yr rhew ac yn y ia. Ac wedyn mae hyn wedi arwain â gostyngiad, oherwydd dydy o ddim yn hylifol, gostyngiad yn lefel y môr. So felly, dyn ni'n galw hyn felly rhyw fath o suddo eustatic fall. Be sy'n angen cadw mewn golwg fan hyn ydy fath o tir ffurfiau sy'n cael ei greu o ganlyniad i'r brosesau yma dros felynia. A mae'n sôn am un enghraifft yn hwyrach ymlaen yn y gyflwyniad yma. Cam 2, dyn ni'n sôn am y pwysau yn yr rhew yn pwyso i lawr. So meddyliwch ar y sgrin efo fi fan hyn, mae'n rhyw fath o seesaw does. So pan mae pwysau'r rhew yn pwyso i lawr ar y tir, wel mae gennym ni rhyw fath o isostatic sink, suddo isostatic. So felly mae'r tir ffurfiau yna yn rhyw fath o submerged, yn suddo i mewn i'r môr. Cam 3, dyn ni angen feddwl am fan hyn, ydy y cyfnod rhyngrhewlifol, lle mae toddiant mewn rhew wedi bod, cyfnod dyn ni ynddo ar hyn o bryd, lle mae newid hinsawdd yn digwydd. Hinsawdd felly yn cynhesu. Mae mwy o ddŵr yn y môr, lle mae'r broses hydrolegol a'r gylchu hydrolegol yn newid yn does. Wedyn mae'r rhewlifoedd yn toddi. Codiad eustatic rise yn digwydd fan hyn. So felly, os ydy codiad lefel y môr yn digwydd, dyn ni'n gweld yr arfordir ac wedyn y tirlun yma sy'n islaw lefel y môr yn suddo, neu yn submerged, neu mae nhw o dan dŵr. So dyn nhw ddim i weld rhagor. A tir ffurfiau syddiedig dyn ni'n gweld fan hyn, a tir ffurfiau dau enghraifft bydd ni'n gweld ydy fjords a rias. Ac yn olaf cam 4, lle dyn ni yn edrych ar ail gywiriad isostatic. Mae'r llyfrannau gwaith yn felly sôn hefyd am adlamau isostatic, dwi'n cyfeirio at y ddau fan hyn, neu isostatic readjustment, lle mae rhywbeth yn cael ei readjust yn dyfa. Lle mae'r rhew yn cael ei dynnu i ffwrdd, fel dyn ni gweld y seesaw yma unwaith eto, ac felly mae'r tir gwreiddiol yn dod nôl i fyny. Iawn, so meddyliwch chi bod ar ryw raddau mae'r tir o dan y dŵr, ac wedyn dyn ni yn cyfnod rhyngrhewlifol lle mae'r rhew yn dadmer, ac wedyn dros amser mae pwysau yn y tir yn rhyddhau, ac wedyn mae'r submergent landforms yma fel cyfordreithau neu raised beaches yn dod yn ôl i'r amlwg. So felly'r rhain yn tir ffurfiau pwysig sydd falle angen esbonio'r prosesau yma dros amser, a fel dwi'n dweud, falle'n gwendid a falle yn dealltwriaeth ambell i ddisgybl ar ran esbonio hynny sydd wedi amlygu. Dyna pam falle dwi'n cyfeirio at y newidiadau yma dros milenia. Ac un enghraifft sydyn iawn na i gyfeirio at ydy y rias. Rias mewn ffordd yn submerged feature arweddion syddedig. A fel ni'n gallu gweld o'r llun yma, dyn ni'n gweld y bryniau uwchben ac reina sydd yn amlwg, ac dyffryn sydd wedi cael ei lefogi oherwydd dyn ni yn y cyfnod yma rhyngrhewlifol. Enghraifft hyn felly ei lawr yn Aberdaugleddau, Sir Benfro, Milford Haven. Ac weithiau mae diagram syml dwi wedi creu fan hyn, ac meddwl am y rias yma sut maen nhw'n ffurfio. A mae gennau ddau linell neu ddau proffil sy'n cael ei ddangos fan hyn.
Ar y gwelod, mi fysach chi'n gweld llinell fi efo fi yn dangos y proffil hir, the long profile. Cychwyn fan'na ar hyd yr aber neu'r gwastatir lle mae'r afon yn cwrdd â'r môr, ond ni'n gallu gweld y llinell las yna. Mae'r llinell las yna'n dangos bod y tir yma o dan lefel y môr. Dyffryndir canol, rhan cwrs canol yr afon o dan y môr, ond yn y blaendir fan'na, tarddiad yr afon, dwi'n dilyn y long profile, y proffil hir fel dwi'n dweud, yn adnabyddus ddim o dan lefel y môr. Ac fel y diagram top yna, dwi wedi cymryd rhyw fath o trawstoriad, cross-section o dyffryn. Ac fel ydych chi wedi gweld fan hyn, os dyn ni yn dangos y ria unwaith eto, wel, edrych mewn i'r ria dyn ni'n gwneud fan hyn, a dyffryndir o dan y dŵr. A jyst topio'r bryniau, jyst top y bryniau dyn ni'n gweld yn amlwg fan hyn. So felly dyna yr esboniad dwi yn cynnig i chi am sut mae prosesau yn newid dros milenia a'r effaith mae hynny yn gael ar tirffurfiau. I gloi yn sydyn iawn, dwi eisiau cyfeirio i chi at y rôl prosesau arfordirol a weithgaredd yma, ar rôl prosesau arfordirol a'r weithgaredd dynol. Mae'n siŵr eich bod chi wedi wneud nifer fawr o astudiaethau achos ac bod eich athrawon chi hefyd wedi defnyddio astudiaethau i edrych arni. Ond un enghraifft dwi wedi defnyddio fan hyn ydy Slapton Sands ac wedyn defnyddio enghreifftiau o strategaethau sy'n cael ei ddefnyddio fan'na, oherwydd bod prosesau arfordir yn chwarae rôl pwysig. So, na i ddim oedi chi ymhellach oherwydd mae gennych chi enghreifftiau dwi'n siŵr allwch chi ddefnyddio fan hyn. Ond pan dyn ni sôn am yr opsiynau fan hyn ar rhan amddiffyn yr arfordir, mae angen i feddwl am falle opsiynau wahanol a falle pwyso a mesur a gwerthuso'r strategaethau yma. O bosib mae rhai amgylchiadau neu amgylchfeydd lle mae gwneud dim ydy'r opsiwn gorau. Mae angen asesu'r risg yn does. Edrych ar y defnydd tir sy'n bwysig fan hyn. Pa rai sy'n agored i niwed yn wahanol i'r lleill. A dyma'r geirfa unwaith eto, ydych chi wedi clywed fi'n sôn am angen chi hefyd gwerthfawrogi yn eich esboniadau daearyddol. Encilio, retreat neu adlunio'r linell, adlunio'r arfordir dan rheolaeth yn bwysig. Ac wedyn ydy o'n broses y cynnal a chadw edrych ar yr ôl ar arfordir. Felly, dim i gymlethu ac felly, fel dwi'n dweud, mae'n siŵr bod gennych chi astudiaethau achos allwch chi edrych ar eich hun, ond mae hyn hefyd yn darn o waith sy'n bwysig ar rhan y broses arfordirol. Ac i gloi, dwi'n rhoi rhyw fath o top tips i chi disgyblion uwchgyfrannol. Y geiriau gorchymyn mor bwysig. Mi fyswch chi wedi gweld mi rydw i a nisgyblion ni wedi ail creu cwestiynau i gael nhw yn ymwybodol beth ydy gofynion cwestiynau erbyn hyn. Edrych ar cwestiynau sy'n gofyn i ba raddau. Awgrymwch, aseswch, trafodwch hefyd yn cwestiwn yn gair gorchymyn sy'n cael ei ddefnyddio. Ond mae gofynion y stael y cwestiwn yma hollol wahanol yndi. Byddwch yn siŵr bod chi'n ymwybodol o'r cwestiwn. I ba raddau ydych chi'n mynd mewn i manylder? Pa fath o wybodaeth? Oes angen cynnwys disgrifiadau dwys? Oes angen chi fod mewn i ddyfnder yn mwyn cyrraedd y marciau graddau uchel yna? Gwybod yn soffistigedig, gwybod yn glyfar iawn beth sydd angen cynnwys. Felly, gwybodaeth a geiriau allweddol mi fyswch chi wedi clywed yn fras yn y cyflwyniad yma dwi wedi cynnwys ac wedi sôn amdan, geiriau allweddol sy'n angen chi sôn amdan. Please, mae angen chi cynnwys y geirfa yna, ond trafod amdanyn nhw yn glyfar. Ac i gloi, beth dwi yn licio ailadrodd ac yn sôn wrth y disgyblion AS naid yna o tygau i uwchgyfrannol y safol uwch, ydy dechrau siarad fel daearyddwyr, ynddo fe. Dwi'n defnyddio'r cymhariaeth yma o
y football commentators yma, rhai arwr i mi Hugh Llywelyn yn gohebu ar gemau rygbi, a'r defnydd o iaith mae o'n ei ddefnyddio pam mae o'n sôn am Cymru yn chwarae. Dyn ni'n gyd gallu falle disgrifio ac yn sôn am gemau rygbi, pêl-droed ac yn y blaen, ond soniwch a clywch ar y defnydd o derminoleg wrth iddo fo mewn ffordd disgrifio'r gêm a dod ar gêm yn fyw. A dyna'n union be dwi'n argymell i chi disgyblion a daearyddiaeth, ydy'r defnydd o'r termau allweddol yma. Ac wedyn darllen y rownd, darllen o gwmpas y pwnc, darllen beth i ystyr y termau yma, sut mae'r rhain yn mynd i blethu i mewn i'r gwaith dwi'n astudio. So felly dyna fo, pob hwyl i chi yn astudio daearyddiaeth ac yn adolygu dros arfordir lefel AS. Gobeithio bod y sesiwn yma wedi bod o fydd ac wedi cyffwrdd, dim ond cyffwrdd i ryw raddau am y cwrs mawr ydych chi wedi bod yn astudio ar an arfordir lefel AS. Pob hwyl i chi, diolch yn fawr am wrando.